APHLC Howraghat LAC Committee atum pen Sonphli akemang pen Dokmoka ahithi along kachesongpon. Patumi Phre niphai 22 arni Dokmoka ahithi along APHLC Howraghat LAC atum chepatirpiponsi Sonphli akemang pensi kachesong asai dengpon. Sonphli akemang kachesongpon lapuson helo. 2026 aningkan Assam Legislative Assembly mate MLA kilik nanglele aphrang Article 244A mate Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Autonomous State pivek nangji. Kali pulote Karbi Anglong arat BJP aphan vote jokjedet nangji. TET LP School lothanbang bang 250 atum aphan aron re pen appointment kipi ingthan-et nangji. Lapen Karbi Anglong adoi ahoi cheraikomdunji aphan kethirthip aphansi sai klempon serak nangji. Tovar krongphli kasalampon along longle kedun ahemphu atum aphan compensation kelongle atum aphan prapjin pen pivek nangji. La Sonphli akemang pensi Phre niphai 22 arni mate patumi APHLC Howraghat LAC atum pen kachesong asai dengpon pusi nelitum News Fast Karbi Anglong pherangke birta nangpale. Jasemet ke Autonomous State nangpipedet pen ajok ilitum Karbi Anglong arat atum aphai abang jungpiklo. Assam government ilitum aphan nangrap thekthe. Lapotsi Assam government ilitum aphan Autonomous State nangpira, la emethang, ilitum emethangsi kacherai thekji aphan ajakong nangpi serak nangji pusi ilitum dak kademand. Autonomous State nangpi serak nangji. Ako jongsi BJP atum kevanji pu kaita election ahut mate deliver nangji. Tera non election nanglele ako Autonomous State vanpet nangji. Lahelo. Ako jongsi vanve te lake alanglitum aphan ke jok ta, alanglitum aphan ke BJP aphan ke jok ta vote nangnelo. Number one. Number two abang ke ilitum leadership MLA pu amonit ta arta do pulo. Anta alangli Nerdalin Teronpi pen alangli kaheno akam klemret, keklem ke baru klemjoiji nangchini-un-edetji apotlo. Seta alanglitum abang ke cinema si klem pusi kadokave aphan nangpeklang. Ha YouTube along anta mo ningkan pharo pharo ta monit atum pelang nang akam si klem. Lake therak meme akam lo. Lake RSS atum a-policy lake. Tribal atum, Karbi atum a-ot henopik, latum ke prostitute saisi. Pinso prostitute, arloso prostitute pu kapeklangji aphansi la MLA atum aphan lapuson pinchong. MLA chot kali anke non ke MLA aphan Chief Minister ta keraidun thu. Anek Chief Minister ta athik thelo, alangli ta ason choklem ingtung ma pu ilitum arju meme. Pen CEM, EM, MP, MLA atum ta la Bidya Sing Engleng aphansi pu hokar vak thu lasonsi. Ante alanglitum anta keklem kangtung, kalite alanglitum keklem tang dolo, son arloso pen keklem tang. Compensation longle hala four lane keselam nathu compensation kipipe do-o pu halaso compensation kadokave aphan ta pi serak. Alongle ahemphu atum aphan pi serak. Pini son ko-an aphuthak kachesongpon lo? Son ko-an aphuthak kachesongpon lo? La son thom, son thom, son. Gitu. Border alam ta lo. Hala border Nagaland, Meghalaya border. Haladak ta, haladak Border Protection and Development Committee pu do. Pijush Hazarika si a-chairman. Lapen Atul Bora si a-chairman. Lapen ke ako Patowary si a-chairman haladak. Halatum lapen ke ako mane Hanse sangho ta haladak committee a-chairman. Ante alanglitum haladak kedo tik ahutsi Oriwel Timung aphan ke papithi loklok. Lapen areng keso ta dopiklo. Lapusi alanglitum laheihui kopi apotsi lasi ke keklemlo ma. Alanglitum la monit Karbi pen Chomang atum un-an pachelang selet nangpo aphansi latum keklem pusi neli matha. Lasonsi ilitum Karbi atum border kedo atum chengdun nangji. Nagaland nathu ta itum aphan nangpachok. Seta Uguri pen ha Amtereng an, Nagaon district, Hojai district, Morigaon district atum longle cherai thiplo, pon-etlo bang. Lapen ke Malasi pen Dolamara alongle anta Golaghat district atum cherai thiplo. Lapen ke hala Chief Minister ta 1000 bigha Ruthe Anglong along alangli cherai thip. Ante haladak kopi apot Karbi atum aning thithedet? Aning thithek nangji hala abang, itum mathakrang nangne. Inglong arat atum aphan an aning chithi chotlo pulote lake chokchelo. Bang le nangcherai seta lake Karbi alongle si nangcherailo. Kroi nangnelo lake. Ahom Bongali atum le, ba Bihari atum le nangcherai seta lake itum Karbi lo, inglong arat atum alongle lo, lake itum chekroi dun nangne.